Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata dihita di minggu jubilate nagabe turpuk jamita di mana tersurat di pesalmen bidu 100 ayat sada tolhastu ayat 5. Pesalmen bidu 100 ayat sada tolhastu ayat 5 ta payutiu ma di bagasan rohata ganu. Edi hamauliateon olopom majahuba ali sadok tanoon oloi hamu majahuba marhite-hite lasni roha rubi mahamu tujolona marhite-hite olopolop boto hamu maon jahuba do di bata ibana jumadio kita jala ibana na punahita bahen bangsona dohot biru-biru pinarmahanna bongoti hamuma akabahalna marhite-hite hamauliateon aka alamanna marhite-hite puji-pujian mauliate marohamuna tu ibana puji hamu magwarna ay pardinggan basa do jahuba rodi saleleng nileleng na do asini rohana jalamar suduk-suduk do hasit tonganna ido sahane turbuki hamo kadongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus molo didok marjubilate di hata Indonesia bersorak-sorai molo didok marjubilate pitor dapok do di pikiran yang gosinur na pinahan gabe naniula dungi muse dapot naniluluan jupang na jinalahan di sido boy hita mandokon lasir rohaku boy do museta sederhanahon kalimati molo naik pangkat naik jabatan dapok parkarejuan natama naik gaji apalagi molo 2 kali lipat THR omma ibana burjuya nakon malum sian parsahiton manger pang bisnis ngamar hasohotan sudah ya nakon arong do beta he arong beti nggak disibi sudah ngasih kok bingung lu nadang binoto beahan kurang uli do gateng musi amat tay do inat tay ngabe ngadisibe pitor boy do honon na roy bahana tupumuan tordidok ma lasir aku bah lulus nakini anak kota tu perguruan tinggi negeri torina kan apalagi baru mabigi pengumuman non di bulan asal pumanang awal bulan ini jadi adong masih barita honon na pabuan las ni rohana mulu di jamita na sebelum mon hado hudokon molo marsarita halak diduk lasir rohaku atarna jarang do manang dak ke binigi marulupul tun di kudabah torena atarna jarang do dipakai hata marulupul ima gobaran guk lasri rohana tidak ada lagi yang kurang semua sudah sempurna diberikan Tuhan alai lobis yanido pe hamo kamang inang di Job bidu tulu ayat 25 ternyata sukacita itu tidak terbatas hanya karena keuntungan saja. Alai marulupulup nina marhiti si Job didok di hagogota kidoau marlas niroha bahwa ketika aku menghadapi penderitaan aku diizinkan untuk marlas niroha alaniaha aladang kea pipit si malolong ni de mata lahu majaga sude aka na pinar mahanna mulu si Paulus madokon marlas ni roha mahamu salinai hudok marlas ni roha ninna jadi kita diajak untuk bersuka cita rohana marulopolopi mabahin humaliang ta doot marulopolop dang nagabe dihagijakot dirina dung na marulopolop ibana di boto halak adong keuntungan na masa di bana so tung madabu tu hamamago puji Tuhan haleluya ninna puji diri hamamago ido na masa
molo tahati dakon holan alani habuyota jupanga kita dia kalas nirohai. Tapi ketika kita marulupulup di turpukon marjubilate kita ikon sahab do pangatus diom ni halak marulupulup kita pabuahon tabuni namar Tuhani ikon sahab tu sido. Begitu indah, begitu asik menikmati setiap apa yang Tuhan berikan bagi kita dan izinkan terjadi. Ido nabi nahen ni tupukon muse manidok nak dia sada. Tengok do petahe diduk madisi olopon ma jahoba ale sadok tanoon. Dia tidak hanya bercerita dan merangsang orang lain bersuka cita, alai doho do sadok tanoon. Molo didok tano ngapa si doho be akan nama ngulu dok namate. Semuanya marulupulup. Boy marulupulup doho na disi mengekspresikan sukacitanya bahwa Tuhan itu baik. Dada holan dongan jong manitogihon alai seluruh bumi ido na laing dohonon na di bait do molo di hata Indonesia tanda seru bersorak-sorailah inna do tanda seru do di bain molo tung pedang di bain tanda seru di ayat-ayat nama ngingut holan di ayat sada walaupun majahuba ali sadok tano ontor tanda seru di bain boy do on kalimat perintah sekaligus ajakan dangin tahe na do ni halak batak gokon si paimaon jauh-jauh sialusan inna. Bagaimana respon kita ketika kita diajak lahu marulupulup udang doaka pergumulan-munan waing manang lagi las do rohamunan waing waduh tutu adong na pitor senyum adong na dipaksahon senyum molo wide buhina sianon adong ngatarna inna adong na inna kan dang minoto buha pakilalaan nun waing lapatan na molo ditogihon iba marulupulup ikon alusa do jauh-jauh ni debata tu hita di sien bagasta rohita tu bagas coro ama alana amanginang asing nanang nakin nahu guari aha bocirna buasa ibu isa sahalak marulupulup molo par pesalmen didok madisi na parjolo di hati dakon jahuba do debata ibana do na juma diho kita ibana napuna hita. Jadi Tuhani iba panopa dang songon percetakan ibana. Bahasa udok dang songon percetakan Tuhan tay. Molo percetakan dibayar do slogan di toko nai ditambahin surat isi di luar tanggung jawab percetakan nina tong. Dung saya mana mencetak buku pitor di paluas do langsung dibuat jadi isi tidak tergantung dari par percetakan. Asing mamulo salah mencetak. Olani terima bersih dotong par percetakan. Anggo Tuhani dang holan manopai bana alai doh do ibana marmuduhon ngoluta mulo diduk di buku deta dang diau di Tuhan Yesus daging doh rohaki saluhut na hupasat tuho Yesus tuhaki. Allah tidak pernah lepas tangan atas kita. Dia tidak pernah membiarkan kita. Dan di pasobbu di hita di pardalanan ngoluta. Dari ada hita do nasib atama daw sian ibana. Imana parjolo alasanna. Na paduahon iman di dok disi jahuba do parmahabolon. Ibana namar mahani akabiru-biruna. Namar mahani daging do todi. Iya so ibana namar mahakita. Boy do gabe hita guru di hita manginang. HP di dok dede dadaau guru diau. Dadaau guru diau. Molo au don nagabe guru diau sursar do ulauko. Molo hagiu ni dagikku do nagabe guru diau boy do gabe malobo tarok tokko. Molo so ibana namar mahanau marmuduhonau taulau najat pasti holan na tarok toko terus. Ia taulau na susuman pasti holan na tusi terus pikirata habutu do naing na hulau ni manangdang. Pendeta mungkin tidak tahu apa yang amang inang kerjakan. Tetangga kita mungkin tidak tahu apa yang kita kerjakan. Tapi Tuhan tahu apa yang kita kerjakan. Lancar pun bisnis, lancar usaha. Menak sude akayanakon. Alai yang go Tuhani di moto doahan atau laon. Ala ibana do parmahat dihita. Namar mahani daging nang todita. Alai anggota auhud do Tuhan namar maha kita. Totu si kopdo bainon ni Tuhani. Ia tidak akan membiarkan kita kekurangan. Diduk di pesalmen bidu 20 tolu di patongo doau tu japalan akan alomak
tulabung aik hasonanganena. Dia tidak membiarkan kita kehausan dan kelaparan. Bukan sebatas hanya makan dan minum, tapi ada kekuatan yang kita terima. Alasan napa tuluhon diduk mai diayak parpudi ai pardenggan basado Jahoba jala parasi roha godang. Di hata Inggris mace bagak doon molo jutita mabigi God is good all the time. Allah itu baik dalam setiap waktu. Ia atau kasih setianya seperti matahari yang tak pernah kering. Tabu tu dua manginang do konteks ni par pesalmen manang bangsa Israel uben na marulupulup marjubilati nasida ala boy nasida mabuan poti par padanani tubuh na pasugi na. Itu yang membuat sukacitanya, bahwa itu tanda kemenangan yang membuat mereka marulupulup to dina. Mulu malum sasahalak sian parsahiton na hape nga diponis dokter na ikon mati na matulu bulan nai nga tabo to be tarhira buhay ulupulup na las ni rohana. Mulu tabo to isarana iana kota nga munggil rohana tu hapursiaon naliban hape di persitongan di panumatanggaon na mula musibana bado pakilalan na toras pasti sangat senang. Kita ingat cerita tentang anak yang hilang. Begitu luar biasanya sukacita bukan hanya dari orang tua yang menyambut, tapi dari orang yang sudah kembali. Songonima ulup-ulup ni ganup halak nanau makilalahon tabuni na martuhan. Atong bohama hita lau patuduhon ekspresi marulup-ulup. Holan na songon halak na di pamalum Yesus do, kemudian dia kembali memuji dengan suara keras. Hanya sebatas itukah? Ternyata tidak. Obar tutur pukon didok nana parjolo oloi hamu majahoba marhite lasni rohaninna. Di bahasa Indonesia agak berbeda kalimatnya. Di bahasa Indonesia dikatakan beribadahlah, tapi itu ibadah dari kata abad namar lapata mai tunduk patutoru diri yang benar-benar mau menyerahkan totalitas hidupnya. Jadi holan salisa minggu do mar minggu amanginang molo di buku edita nomor 10 walu ukap bahal na umuli ninna bagas ni wataki aitu sido au neng muli ganup jupang minggui hulului do disibo hini wataki molo dido ukap bahal na umuli bahal harbangan dang napitu ni gereja alai mamuka sianan. Memang alani keterbatasan lahan dang boy harus sikop taringo tu bangunan ni gereja di perkotaan. Molo di huta, molo masuk i batu harbangan ni gereja, pitor tobus dotong saat tu son. Molo kita kan sen saping doon. Jadi ido na ni do na ukap bahal na umuli na los masuk mahalak pitor fokus may bana tu silang. Adong silang di gijangon. Ido na naing dohonon na di ede buku ede nomor 10 walui. Jadi benar-benar fokus mau ke depan. Memang lau memuji di matama ya fokus ni ibana dang adong nasing-asing molo fokus do hita manang buhape manang adong pehalak songon nakin pangalahon ni panakko pamangus dia tidak mau diganggu oleh apapun karena dia punya prinsip tu bagas jorau lau patuturu diri do lau mangului Tuhan ido dang na lau payutiut akahalak isarana pahatahon nas na asing dia fokus untuk kehidupannya. Asa marlas ni roha ibana borhat nang mulak ido na ni igil sian parohaon ni akan nabongoti songon na nido dia opa bongoti hamuma aka bahalna marhite-hite hamulateon aka alaman na marhite-hite puji-pujian mauliate rohamuna tu ibana puji hamuma goarna adong padokan na manginang di hata-bata songonon monolau hamu tu tani tulang unak ko mangel lena. Kalau pergi ke rumah tulangmu, jangan datang berlenggak-lenggok dengan tangan kosong. Pabuahon na memang hormat pinasangap tulangi. Itu tulang dopi. Bohatu Tuhan. Apakah kita datang menunjukkan ulup-ulupi tangan kosong? Ido na naing dohonon na diturpukon molo bongo tamu tu bagas coro mabongo ti akabahal na ikon marhite-hite hamulateon ucap syukur melalui puji-pujianmu
Sampaikan di dalam puji-pujian. Marjubilati do tahedo hononna molo mangedihun ha edenakin buke de 525 tahe sobba majahuba di bata. Habe ala dipikiri mana sudah parsurionna daging na dison. Angkor rohan ang pikiran na di awang-awang. Jadi mangedihun sobba majahuba di bata. Hira di bagasan habok ni roha. Imana mangedihun. Sobba majahuba itu rinda kan? Alay Roma namarlas ni roha. Mata yang mangedihun. Sobba majahuba di batata. Amin haleluya. Najujutan halak mangedihun ni salah manginang. Amin haleluya. So ni dono boto mangedihun ni. Jadi memang adalah seni roha. Adong olop-olop mengizinkan kita marjubilate. Halak na marjubilate berdampak do itu imun. Menjadi sehat hati dan pikirannya. Mampu melihat peluang ido halak na marjubilate. Halak na marjubilate mampu meningkatkan kualitas hidupnya. Karena dia tahu Tuhan itu selalu ada. Majoluani ganup akasakapta pikirata na tanaung tapasta tesakapi di tahun 2020. Kemudian halak na marjubilate mampu meningkatkan rasa percaya diri. Taingok do si Jeremia do si Musa, Tuhan dang malo ang makatain na kan, dang malo ang makatain na. Posodo peau ninna si Timoteus. Bohado au terpilit songon halak na laho manaburhon hata ni di bata. Alai alana adong do pakatayon na di bata. Laos dihilalay ibana do tabuni na martuhan. Ubayin na dipargugui Tuhan ni ibana. Borhak maibana. Tidak lagi dengan insecure atau tidak percaya diri, tapi dia mengatakan aku sanggup bersama Tuhanku. Di sidu halak laho marjubilate. Dang dipaluasita minder, dang dipaluasita mundur sebelum bertarung. Tapi orang yang marjubilate mampu meningkatkan kualitas hidupnya. Hati-hati taringok tu marjubilate yang manginang. Menurut dia dengan kerja kerasnya dia mampu untuk menjadi orang hebat. Holan na mangalului dak yang menikmati. Hape dung Jepang ma nakini akana disakapi bana, akana niluluan na. Ternyata dia nggak sempat menikmati, keburu mati. Iya kan? Jadi jangan hanya menikmati, hatta matinya diingat. Tapi dia mau betul-betul bukan menggantikan menikmati jadi menik hidup down. Alai dohonon nama disi, dia mampu untuk menikmati setiap pemberian Tuhan dengan rasa syukur. Atong dia mah nanaing idaota. Halak namarlas ni roha manang marolop-olop karena dia merasakan kedekatannya dengan Tuhan dan dia mau bernyanyi untuk Tuhan, dia mau mempersembahkan hidupnya untuk Tuhan. Marjubilate mahita di bagasan obason. Molo didok marjubilate dau may banasian holan nalungun rohana. Orang yang terus bersedih tidak akan bisa melihat Tuhan itu ada. Tapi orang yang maralupolop marlas ni roha ibana di sido di boto ibana Tuhan do nagabe parmahan di ngoluku namar mahani daging nang todiku. Amin martangnya kita.